Elle avance dans moi par des voies sans lumière, et le jour peutilé se répand tout à coup. Sa main subtile allume à chaque instant la paille cachée. Ah, que j'aime cette femme, et que le monde est opaque. Le vrai des choses grésille sous les apparences, et puis l'âme est si loin tapie. On dirait même que des eaux secrètes en dedans font notre silence. Elle avance dans moi dans elle, par bon, par blessure, par joie, par pulsation dans l'air, par battement de racines, par danse de feuilles. Mais c'est plein de miroirs au creux de nous. C'est un manège au creux de nous qui ne s'arrête pas. Elle avance dans moi blessée, moi dans elle sans tête, moi dans elle sans yeux, sans visage, sans main. Nous nous habiterons l'un l'autre sans raison, nus, sans couleur, au terme du voyage. Tout ce qui naît de doux en l'amoureux empire, quand d'une égale ardeur l'un pour l'autre on soupire, et que, de la contrainte ayant banni les lois, on se peut assurer, au silence des bois, jour devenu moment, moment filé de soie, agréable soupir, pleurs enfants de la joie, vœux, serments et regards, transports, ravissements, mélange dont se fait le bonheur des amants, tout, par ce couple heureux, fut l'or mis en usage. Tantôt ils choisissaient l'épaisseur d'un ombrage, là, sous des chênes vieux où leurs chiffres gravés se sont avec les troncs accrus et conservés. Mollement étendus, ils consumaient les heures, sans avoir pour témoins en ces sombres demeures que les chantres des bois, pour confident qu'amour, qui seul guidait leurs pas en cet heureux séjour. Tantôt, sur des tapis d'herbes tendres et sacrées, Adonis s'endormait auprès de Cythérée, dont les yeux enivrés par des charmes puissants attachaient au héros leur regard languissant. Bien souvent, ils chantaient les douceurs de leurs peines, et quelquefois assis sur le bord des fontaines, tandis que cent cailloux, luttant à chaque bond, suivaient les longs replis du cristal vagabond. Voyez, disait Vénus, ces ruisseaux et leurs courses. Ainsi jamais le temps ne remonte à sa source. Vainement pour les dieux il fuit d'un pas léger, mais vous autres, mortels, le devez ménager, consacrant à l'amour la saison la plus belle. Souvent, pour divertir leur ardeur mutuelle, ils dansaient aux chansons de nymphes entourées. Combien de fois la lune à leurs pas éclairés, et couvrant de serrer les mailles d'une prairie, les a vus à l'envi fouler l'herbe fleurie. Combien de fois le jour a vu les entre-creux complices des larcins de ce couple amoureux. Mais n'entreprenons pas d'ôter le voile sombre de ces plaisirs amis du silence et de l'ombre. L'enfer ne lui rend point le bien qu'elle a perdu, on ne le peut fléchir. Les cris dont il est cause ne font point qu'à nos vœux ils rendent quelque chose. Vénus l'implore en vain par de tristes accents, son désespoir éclate en regrets impuissants. Ses cheveux sont épars, ses yeux noyés de larmes, sous d'humides torrents, ils resserrent leur charme, comme on voit au printemps les beautés du soleil cachées sous des vapeurs, leur éclat sans pareil. Après 1000 sanglots, enfin elle s'écrie: mon amour n'a donc pu te faire aimer la vie? Tu me quittes, cruel, au moins ouvre les yeux, montre-toi plus sensible à mes tristes adieux. Vois de quelle douleur ton amante est atteinte. Hélas, j'ai beau crier, il est sourd à ma plainte. Une éternelle nuit l'oblige à me quitter, mes pleurs ni mes soupirs ne peuvent l'arrêter. Encore,
Si je pouvais le suivre en ces lieux sombres, que ne m'est-il permis d'errer parmi les ombres? Destin, si vous vouliez si tôt le voir périr, fallait-il m'obliger à ne jamais mourir? Malheureuse Vénus, que te servent ces larmes? Vante-toi maintenant du pouvoir de tes charmes. Ils n'ont pu, du trépas, exempter tes amours. Tu vois qu'ils n'ont pu même en prolonger les jours. Je ne demandais pas que la parque cruelle prît à filer leur trame une peine éternelle. Bien loin que mon pouvoir l'empêchât de finir, je demande un moment et ne puis l'obtenir. Noire divinité du ténébreux empire, dont le pouvoir s'étend sur tout ce qui respire, roi des peuples légers, souffrez que mon amant de son triste départ me console un moment. Vous ne le perdrez point, le trésor que je pleure ornera tôt ou tard votre sombre demeure. Quoi? Vous me refusez un présent si léger, cruel? Souvenez-vous qu'amour m'en peut venger. Et vous, antres cachés, favorables retraites, où nos cœurs ont goûté des douceurs si secrètes, grottes qui tant de fois avaient vu mon amant me raconter des yeux son fidèle tourment, lieux amis du repos, demeures solitaires, qui d'un trésor si rare étiez dépositaires, désert, rendez-le-moi. Deviez-vous avec lui nourrir chez vous le monstre, auteur de mon ennui? Vous ne répondez point. Adieu donc, ô belle âme, emporte chez les morts ce baiser tout de flamme, je ne te verrai plus. Adieu, cher Adonis. Ainsi Vénus cessa. Les rochers à ses cris quittant leur dureté répandirent des larmes. Zéphyr en soupira. Le jour voilà ses charmes. D'un pas précipité sous les eaux, il s'enfuit et laissa dans ces lieux une profonde nuit. C'est ici que je me trouve et que vous êtes. C'est sur cette feuille. Où je suis ici, plus moi que dans la peau de l'ours. Où je suis ici plus creux que l'encre du chaland et plus crieur et plus mêlé au monde. Ici, et pas ailleurs, que je file comme la flèche. Ici, que je pousse dans le sang. Ici que j'engueule dans les corps. Le nord n'est pas dans la boussole, il est ici. Le désarroi des têtes n'est pas dans la foule, il est ici. Le plus vrai de la ville n'est pas dans la ville, il est ici, pas ailleurs. Et c'est sur cette feuille que je nais. Et c'est sur cette feuille qu'on me meurt. Il fait plus clair ici que dans l'œil du hibou. Il fait meilleur ici que sous la peau des enfants, car c'est ici qu'on défonce et qu'on s'écrie. Ici, et pas dans les drapeaux. Ici, et pas dans les paysages.